Zoo siab tos txais tsoom saib txhua leej txhua tus. Zoo siab rau qhov uas nej tuaj txog rau peb Tshuaj Cawm Seej TV tshooj YouTube. Vam thiab cia siab tias txhua yam peb piav thiab qhia nyob rau hauv peb tshooj YouTube no nws yuav muaj nqis rau koj tus kheej thiab pab tau koj thaum koj raug kev phom sij, kev muaj txiab muaj nam. Yog pom zoo raws li koj siab xav thov txhawb qab peb thiab. Ua tsaug. Nyob zoo txog rau tsoom saib txhua leej txhua tus. Txooj tshuaj ntawm no yog ib txooj uas zoo tshaj plaws rau cov poj niam na. Nws yeej zoo tshaj plaws thiab muaj nqis tshaj plaws rau cov poj niam. Tsis hais yog mob yam twg los nws yeej zoo na, tshuav yog poj niam xwb yom. Ces tus no mas yog tus zoo tshaj plaws rau cov poj niam ntag, thiab tsis tas li ntawd nws yeej yog ib tug zoo tshuaj tshaj plaws thiab. Tej zaum yog nej yuav tsis ntseeg tab sis nej siv lawm nej yeej yuav ntseeg, yog nej tug nej tau siv dua lawm. Yog tug tsis paub ces nws yeej xav hais tias yog ib tug nroj uas tsis tsheej ib yam dab tsi, vim tias tej yam no mas kuj yeej muaj ntau ntau nyob tom tej hav liaj thiab na yom. Mas tus no mas nej yuav tsum paub hais tias khawb mas nws muaj vawg zoo li nej pom ntawm no na. Mas nws lub vawg zoo txhais thooj vawg qhiav no mas yom, tab mas kheej kheej no. Lub vawg zoo no mas cov kav mas ntsej muaj ntsis ua li peb nreeg no yom. Ces hom no thiaj yog hom zoo no yom. Cov no mas kav nws kav loj mas yeej luaj tau li uas ntiv teg rwg na. Yog cov kav me mas luaj rawg xwb. Mas nws tus kav mas nws yeej siab taug txi li hauv caug lossis muaj ob peb dos na yom. Yog tej tug zoo zoo, tej tsob uas zoo zoo tshaj plaws mas tus kav mas yeej siab txij neeg thiab no. Mas lub vawg yeej luaj ntiv tes thiab no. Tej nplooj mas yeej zoo li nej pom no, lub paj los yeej zoo li no thiab ntag. Hom no mas muaj ob hom, ib hom mas lub paj mas tawg uas ncau zoo li no mas, ib hom mas lub paj mas ua plaub na yom, ua plaub cuag ib tug kab nyob rau uas saud na. Mas nws ncau peb ceg ces ua peb tug, ua peb lub paj cuag peb tug kab na yom. Hom no mas yog hom niam os, yog hom uas ua peb lub paj no uas cuag peb tug kab mas yog hom txiv na. Mas hom niam no mas zoo dua yom. Zoo tshaj plaws rau cov poj niam. Hais yog nws zoo yam dab tsi no, zoo tshaj plaws mas yog zoo mob plab, mob plab, mob ncauj plab, mob qab plab, mob plab uas cev ntxhuas, mob plab yug me nyuam, mob laug, mob plab mob nyuv, mob plab dhia los yeej zoo tib si nkaus na. Tus no mas zoo tshaj plaws rau cov poj niam tiag. Tsis hais mob plab yom, mob siab los yeej zoo na yom, mob teg taw tej leeg los kuj zoo tib si nkaus thiab. Tab sis qhov zoo tshaj plaws mas yog mob plab na. Tsis hais mob plab dab tsi, mob plab mob nyuv, mob qab plab, mob plab yug me nyuam li pas tab kuv hais, lossis mob plab cev ntxhuas yeej zoo kawg nkaus. Mas tus no mas koj haus mas tsis yog haus tag ntev ntev thiaj zoo na yom. Haus tag ib ziag, koj pw ib qis muag xwb ces yeej zoo kiag lawm xwb. Tab sis mas yuav tsum nco ntsoov hais tias, tsis yog hais tias koj haus zoo tag lawm ces koj ib pluag zoo lawm ces koj cia tso pov tseg koj tsis haus lawm. Yog koj yuav uas haus kom koj tus mob zoo tus qab mas koj yuav tsum tau haus xws li ib lub thiv yom, ib thiv 7 hnub na yom, mus txog rau 10 hnub ib zaug koj haus na. Ces tus no peb siv, yog peb siv nws lub vawg xwb na yom. Peb siv lub vawg, koj khawb lub vawg los, koj muab zib qhuav lossis koj cia li muab rhaub haus nyoos li no, lossis koj cia li noj li no ces kuj zoo tag nrho tib si nkaus na. Mas xws li koj mob ib yam mas nws ho siv txawv ib yam. Xws li koj mob laug, mob ib ce, ces koj siv muab coj los rhaub haus, tsau dej haus xwb yom. Koj muab coj los rhaub dej mus npau ces koj mam muab cov no tso kiag rau hauv ces koj mam li haus li no xwb. Hais tias yog koj mob plab los, lossis koj mob qab plab los yom, ces koj yuav tsum muab coj los txhoov mos mos tshaj plaws no yom. Txhoov mos mos tshaj plaws, mas koj muab coj los tsau dej yom, koj hliv qhov dej kom txaus haus xwb koj tsau dej na, ces koj haus mas koj nqaj nqog tag nrho cov phuam thiab na. Li ntawd mas nws yeej zoo tshaj plaws na. Yog koj tus nqog tsis tau phuam ces koj haus kua xwb los yeej tau, tab sis nqog cov phuam mas nws zoo tshaj no. Vim cov phuam no nws mus txog hauv koj lub plab, nws ua mam li ua koj lub plab mam zom, mas yus lub plab zom mas cov kuab tshuaj mam los na yom. Thaum ntawd mas nws yuav mus, yog koj mob plab mas cov kuab tshuaj los ces koj lub plab nqug kiag tau ces nws thiaj li yog zoo tshaj plaws no yom. Ok, tej zaum nej toj tau lawm yom. Hais txog ntawm qhov uas yog tias koj mob plab uas yug me nyuam lossis yog koj mob plab cev ntxhua no yom, ces koj kuj ua ib yam nkaus li ntawd thiab yom. Koj kuj muab zom, tsuav txhoov mos mos kawg nkaus na, ces koj kuj yog muab tsau dej ces muab rhaub muab haus li no thiab ntag yom. Mas cov no mas peb tsis zoo rhaub na yom, koj rhaub los yeej tau thiab. Tab sis nco ntsoov tias yog koj rhaub na, koj yuav muab rhaub ces koj tog koj rhaub kom cov dej mus npau, ces koj mam muab kiag tso rau hauv cov dej ces nws npau kiag ib pliag xwb, ces koj cia li uas tsawv kiag los hliv los haus li no lawm xwb na yom. Vim tias nws muaj cov kuab tshuaj hauv mas nws ya sai sai na yom. Yog hais tias koj uas rhaub ntev ntev mas nws cov kuab tshuaj no ya tas lawm, ces yuav ua zoo tsis heev lawm na. Nws yuav zoo tsis cuag li koj uas ua nws sai sai na yom. Hais txog tus ntawm no na, ces nws yeej zoo kawg nkaus li uas kuv piav rau nej ntawm no ntag. Tsis tas li ntawd nws yeej tseem yog ib tug uas yog koj cov poj niam, koj pheej tsis muaj me nyuam na, ces koj muab tus no coj los rhaub haus na yom. Mas muab tus no tim rau tus suv ntsim thiab tus ntshaub tsws na yom. Muab peb tug no sib tim coj los rhaub haus, nws yeej pab tau kawg nkaus rau cov uas tsis muaj me nyuam thiab ntag. Yog cov poj niam xwb na, nco ntsoov hais tias tus no mas siv rau cov poj niam xwb, nws yeej zoo kawg nkaus. Txhua yam mob ntawm poj niam feem ntau nws yeej kho tau tag nrho na yom. Yog tias cov poj niam uas koj pheej uas mob mob plab tsog, mob mob plab tsog na yom, ces koj muab tus no los yeej uas rhaub haus los nws yeej zoo kawg nkaus li, yeej pab tau tib si nkaus thiab na. Mas tus no mas muaj ib txhia lawv yeej hais tias ib tug, ib txhia lawv yeej hu ua tus nroj tsog no thiab na. Vim tus no mas nws nyob rawv tej hav dej tej chaw muaj dej ntau xwb na yom. Mas nws yeej tsis muaj nyob rau ntawm tej chaw qhuav li, tej roob qhuav mas yeej tsis muaj na. Muaj tej tus nyob tej roob qhuav mas nws yeej zoo yuav xav thooj thiab tab sis tsis yog. Nej nco ntsoov li ntawd, tus nyob rau hauv dej thiaj yog tus zoo tshaj. Hais txog kev siv txog rau ntawm tus nroj ntawm no, ces tsuas zoo muaj li kuv piav no los xwb. Nco ntsoov hais tias nws yeej zoo tshaj plaws, muaj nqis tshaj plaws rau cov poj niam Nej tsis ntseeg ces nej siv nej yeej paub na. Ua tsaug ntau rau tsoom saib txhua leej txhua tus nej los koom kuv thiab yom. Yog pom zoo no nco ntsoov nias like pub rau kuv thiab. Yog leej twg tsis tau nias txhawb qab ho pab nias txhawb qab pub rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.